السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بالهدى إلى يوم الدين وبعد. ومفيلا بنبفيطات الله تحل الحياة. Tikulandireni programu imene tukunena kuti no fadhailu Ramadhan, kupambana kwa mwezi umene wa Ramadhani, ndipo tizikhala tikuwerenga buku limeneli ad-durusu ramadhaniya limeneli lil ummati al-muhammadiyya, kuti malesson okuzana ndi mwezi wa Ramadhani, ndiponso malesson amene wamakhala kupita ku umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Buku limeneli lidalembedwa ndi Sayyid Muhammad ibn Abdullah ibn Ali al-Aidrus, ndi amene adalemba buku limenelo. Timatula zimenezo cholinga choti anthu azibwerera kukafufuza kuti no shekhe wanaphunzira kwa ndani, chifukwa maphunziro ndi sanadi. Inna hadha al-ilma dinun. Allah mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuyankhula choncho, wama yantiqu anil hawa, yani mtumiki sayankhula za mmutu wake, huwa illa wahyun yuha. Mukamva mtumiki akuyankhula mutsindire kuti ndi Allah wamtuma kuti yankhula, ndi Allah wamulamula kuti yankhula, ndi Allah wamuuza kuti pamene poyankhula, pamene polamula, pamene poletsa. Mtumiki akakuletsa akuletsa ndi Allah, mtumiki akakulamula akulamula ndi Allah, mtumiki akalimbikitsa akukulimbikitsa ndi Allah, mtumiki akafotokoza Allah ndi amene akukufotokozera. Naam, ndiye mtumiki anati inna hadha al-ilma dinun. Maphunziro amene mukumva lero anthu akumatukana, mwina anthu kumanyoza, namazichemerera, naphunzira kwa kuti, nachoka pakuti, naloweza zakuti, maphunziro amene ndi dini, ndi chipembedzo. Fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Ndiye mutsekule maso muziona kuti maphunziro mukutenga kuchokera kwa ndani. Naam, mau awo ndi mau abwino, koma mufufuze kunena kuti no, yani shekhe wa mbiri zawo ndizotani, adaphunzira kwa ndani, zimene akuletsa kapena zimene akulamulazi akuzitenga kuchokera pati. Mashekhe yawo anatenga kwa mashekhe, amene adatenga kwa mashekhe, amene adatenga kwa mashekhe, ukafika kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapena ndi aja kagulu anthu kamene kakungufuna kuyambisa mafitna. Chifukwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adafotokoza zimenezo kunena kuti no, izafika nthawi ku umma wanga wa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imene simuzakhala soma ulama mu umma wa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye anthu azatenga mbuli nazipanga kukhala maimamu mbulizo, ndi kumazifunsa mbulizo ndi kumapeleka mafatwa mbulizo, nazisokera komanso nazisokeresa anthu. Zimenezo ndi hadithi za mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kutile kuti munthu achenjere pa zimenezo zonse zimene zikuchitika lero lino, zokangana, zotukanizana, zonyozana. Iwe msilamu ndi udindo wako kuchoka mu mmenemu, kutesa kwa zimenezo ndi kuchoka mu mmenemu, kutesa kwa zimenezo ndi kuwakonda amene mmawadawo, kutesa kwa zimenezo ndi kuwakhululukira amene akulakwira niwo. Basi mtumiki sallallahu alaihi wasallam ananyozedwa, mtumiki sallallahu alaihi wasallam ananenedwa, mtumiki sallallahu alaihi wasallam adapangidwa zosiyana, koma kuyankhula kwake amati Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Mtumiki amagendedwa mpaka na magazi kumatsika mzidende zake. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam, mtumiki amatukanidwa. Wamisala iwe ndiopeka, iwe umongonena nkhani zakalekale zoduka mutu, akumuyankhula mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdal khalqillah, wabwino mozolengedwa za Allah, otsindikira mozolengedwa za Allah, wachisoni mozolengedwa za Allah. Mtumiki wabweresera uthenga wabwino, mtumiki akufuna kuwachosa mu mbuli, mtumiki akufuna kuwachosa mu kusokera, mtumiki akufuna kuwachosa mu kupembedza zosayenera. Ampembedze Allah kuti akamwalira kumanda akakhale pa mtendere, akamwalira kumanda akapeze chisangalo cha Mulungu, akamwalira Allah akawapasi janna. Iwe nkuma mugenda mtumiki sallallahu alaihi wasallam, iwe nkuma munyoza mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Mtumiki sana tembenuke kuti enti wagende, enti atukane, enti anyoze. Mtumiki amanyamula manja yake. Sayyidina Zaid bin Haritha radhiyallahu ta'ala anhu akunena kuti mpaka ndidaopa naona mtumiki sallallahu akunyamula manja yake ku Taif, ndidaopa kuti mtumiki lero lino mwina nkuteka kuti apempha kwa Allah basi aononge anthu amenewa. Kena kundidamumva akuyankhula mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah muwaongole anthu angawa, Allah muwakhululukire. Allahumma ighfir li qaumi, Allah muwakhululukire anthu angawa, pazimene akundinena, pazimene akundinyoza, pazimene akunditukana,
pakundigenda kumene akundigenda, kunditulusa magazi kumene akundigondisa, fa innahum la ya'lamun, chifukwa palibe chimene akuchizindikira. Ndelo lino kumapezeka kuti iweyo shekhe wanyamula risala, wanyamula utenga wa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukufuna kufikisa utenga wa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukufuna kudusa mmene mtumiki sallallahu alaihi wasallam anadutsa, ukufuna kudusa mmene masahaba anadutsa, ukufuna kudusa mmene matabiuna adadutsa, kufalisa dini ya Mungu subhanahu wa ta'ala, kupunzisa umma wa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kungo kunyoza pang'ono kutembenuka nkuyamba kumatukanizana ndi anthu, nkuyamba kumamenyana ndi anthu, nkuyamba kumakangana ndi anthu, nkuyamba kumaweruza kuti akalowe kumoto. Zimenezo zikuchokera pati? Zimenezo zokuzitenga kuchokera kuti? Chimecho nkukhala mchiphunzitso cha ndani. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam alichoncho, ndiye tibwerere kusunna za mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, pa page imeneyi, page number 7, Sheikh atuolemekezeka Sayyid Muhammad bin Abdullah ibn Ali al-Idrus, Mungu subhanahu wa ta'ala sangalale nao iwo adafoto kozanso zokuzana ndi kuweka mizika kwa kusala kuja mwezi wa Ramadhani. Hadithi ya mtumiki sallallahu alaihi wasallam mtumiki akunena choncho kutino wa ana Abdullah ibn Umar, haditha daila ndila sahaba Abdullah mwana wa Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, Mungu subhanahu wa ta'ala sangalale nao Sayyidina Umar pamoja ndi mwana wake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kunditudi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah sangalale naye, qala adafoto kuza kunena kuti buniya al-islam ala 50, Islamu ichi chamangidwa ndi nsichizo kwa la 5. Timvane pamenepo, aliyense amenanga sonkhanise nsichi 5 zimenezo ndi Islamu. Usamunene kuti kafiri chifoto dimwasemphana muzinthu zina mukamvedwe, no, wala kuitsa. Usamunene kuti amene yo ndiwa shiriki chifoto dimwasemphana zina zake zo mamvedwe, iye alindika mvedwe kena, iwe alindika mvedwe kena, wala kuitsa mukamunena kuti washiriki amene. Buni al-islamu ala 5, musaonjezere nsichize chipembezo, nsichize Islamu zilipo 5. Usalimbise na usapungule, usaonjezere, zilipo 5 zisiye mmene zilili. Number 1, shahadatun alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Muntu ayikire umboni kuti palibe wina wopembedzedwa koma Allah mulungu mmodzi yekha. Tikamati Allah mulungu fokuli anthu ena mwina akhristu kapena anthu amene si achipembedzo amaona kuti Allah sitikudziwa kuti Allah ndi chiyani. Ya Allah ndi mulungu. Mucharabu Allah, muchizungu God, muchichewa mulungu, muchizula mukulunkulu, muchiswahili Mwenyezi Mungu. Ndiye mulungu alindi mayina malingana ndi siyankhulo za anthu. Kotero kuti mukamva kuna tisana lati Allah ndi mulungu, iwe kubela nkumatukana, kubela kumanyoza ndi wapanga umbuli. Chimodzimodzi mukapita maiko amene ndi European countries, mukapita kumeneko mukamva kuti God. Osatukana ndi kumanyoza, oh God la God ndi mulungu. Azungu akabwera kwathu akamva tsina loti mulungu alimekedze limenelo ndi God yemwe uja, machifoti kusiyana kwa zilankhulo mayina asiyana. Ndiye munthu ayikire umboni kunena kuti palibe wina wopembedzedwa koma mulungu mmodzi yekha. Ndipo Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah sangalale naye ndi mtumiki wa mulungu omaliza. Naam, mtumiki wa mulungu omaliza. Yesu ndiye mtumiki wa mulungu. Abraham mtumiki wa mulungu. Moses mtumiki wa mulungu. Loti mtumiki wa mulungu. Aaron mtumiki wa mulungu. Koma mtumiki omaliza wa mulungu mwatumiki ake ndi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye munthu ayikire umboni kuti ndikuyikira umboni palibe wina wopembedzedwa koma mulungu mmodzi yekha, ndipo Muhammad ndi mtumiki wa mulungu. Akayikira zimenezo walowa muchisilamu ameneyo. Ndipo siji number 2, yani mbasiji imeneyo yambayi mukayang'ana mtumiki sallallahu alaihi wasallam adafotokoza kuti umirtu an uqatila an-nasa, osati an aqtula an-nasa, an uqatila an-nasa. Ndalamulidwa kuti ndizikhala nawo busy anthuwa, kuwapanga kuti amve bwinobwino, yani kulimbana nawo mpaka na amve, kumenyana nawo. Chifukwa mukayang'ana china Abu Jahali amabwera ndi kumamthira mtumiki sallallahu alaihi wasallam, yani zinthu zonyasa mwina mkhosi, kumamugenda mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumamunyoza mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumamtukana mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye mtumiki akuyankha kuti ine ndalamulidwa kuti ndipite ndikalimbane ndi anthu amenewa, hatta yaqulu, mpaka na akayankhule liwu lonena kuti la ilaha illa Allah, palibe wina wopembedzedwa kungopatula mulungu mmodzi yekha.
wa anna Muhammadan rasulullah, ndipo kuti Muhammad ndi mtumiki wa Mulungu. Finish. Fa in qaluha, ngati yanga yankhule mawu amenewo, faqad aswamu minni dima'ahum wa amwalahum, chuma chawo ndi haramu kwa ife kumachilowelera chimenecho. Yani magazi awo ndi haramu anthu amenewo. Mwasiye choncho. Akayankhula shahada, msiye na amene yazipita, msiye na amene yazikhala amene akufunira kukhalira akayankhula shahada. Illa ala haqqiha wa hisabuhum ala Allah, kungopatula ngati papezeka china chake chimene chikusonyeza kuti no tikuyenera titenge chuma chakecho pamenepo. Ngati nthawi yopereka chopereka zakati sakufuna, no tipite tikatenge zakati tikawapasa anthu osauka. Zakati ntchito yake sikuti azidya shekhe, zakati sikuti ntchito yake ndi amene asogolera mipingo azigawana na magulu magali moto kumamanga manyumba kapena kupesa chokwatilira akazi awiri atatu folo. No, zakati Mulungu watilamula kuti chopereka mukatenga kwa anthu olemera chiperekedwe kwa anthu amene ndi osauka. Cholinga ndi chani? Kufuna kukhala ndi balance, ndi chipembedzo chimenecho, kuyikira umboni kuti no palibe wina wopembedzedwa koma Mulungu mmodzi yekha, ndipo Muhammad ndi mtumiki wa Mulungu. Wa iqamis sala, komanso ndi kumayimisa swala kasanu pasiku. Zimene lero lino anthu akupunguza, ena mwina kumasoleka folo, ena katatu, zabwino zimenezo, koma talimbikirani mpaka mukwanirise kasanu pasiku. Siku lija liziti mukamaka maliza muzikhala kuti niyo mwachonga, muli ndi fomu imene mukuchonga kuti fajr ndachonga ndaswali, akazi wanga aswali, mwana wanga aswali, amayi yanga aswali, agogo aswali. Swala yalandiridwa kamene sidalandiridwe, zimenezo zili m'manja mwa Allah, koma iniyo muyimise swala muswali. Muyimise swala muswali, muzichepese pamaso pa Allah, ndikumampempha so Allah kuti Allah iniyo mukudziwa kuti ife ndi ofoka, Allah mukudziwa kuti ifeyo ndi ofoka, tilandireni mangana ndikufoka. Naam, sitingampembeze Allah mmene alili, timampembeza Allah malingana ndi kuthekera kwa ife kumene Allah watipatsa, ndi kumene timampembeza nako Allah. Kumtamanda Allah, sitingamtamande Allah ndikukwaniritsa mmene zimafunikira kuti Allah atamandidwe. Timamtamanda Allah malingana ndi kuthekera kumene Allah watipatsa kuti timtamande Allah. Ndiye kuyimisa swala kasanu pasiku. Msilamu aonese kuti mwigemo swala zikumayimitsidwa mmenemo. Msilamu aonese kuti anake akumaswali. Mukhale pomwepo kufikira pamene tizipitiliza kufotokoza nsichi za Chisilamu. Tikunena kuti nsichizo zilipo 5. Ndiye mukapeza ena amene mwina akumatulutsa Chisilamu anthu anzawo, kumachita anzawo nsichi zimene ziatenga, muwauze kuti mukulakwitsa. Nsichi za chipembedzo zilipo 5. Musapunguze komanso musaonjezere. Mulungu subhanahu wa ta'ala kudalitseni. Tukiyankhula choncho pano pa fi ta'atillahi tahlul haya, ndipo ngati mwe ndi funso ndemanga kapena mwina sidafotokoze bwino, ndiye mumafuna kuti mutithandizire, tawapezeni maadimini athu, ndipo nkhani zanuzo zizagwirisiridwa ntchito, malangizo anu azagwirisiridwa ntchito, mafunso anu azayankhidwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.